ХӀун ду хаьий шуна? Нохчийн меттан шен хаза агӀо ю. Цхьаболчара цхьа хӀумаш дуьйцучу хенахь я дийцар далахь, хӀуъа далахь, спецэффекташ эр-кх вай, уьш тӀе а детташ, тӀетадо. Масала, ас хӀинца и дазза аьлла лерг юххе тӀара туху хьуна. Вай гӀарч аьлла хӀума яа еза шуна, шорта болх бу шуна вай бан безаш. Хьа а лаций, и дуб-дуб-дуб аьлла тӀейойтахьа. Цхьа, фух, аьлла мохь тойта цунна. И бадарров аьлла херцар и гӀортциг представить де. Юс, представить дан дезаш ду иза. Ва ду де, любой чо къамел долуш, эрна волуш ма дац представить де. Иштта нахе ала лаьара суна, шу ду и, шу ду шуна и вай мотт буй, цхьа леррина говза ларбеш берш, лелош берш, цхьа законаш, хӀин! Вай цхьаьна ду шуна. Юс, и ма чӀогӀа элира ахь. Аса иттех дазза лерг бат ваьккхий, тӀаккха бӀаьрхьалха эппаз хӀоттош.